txiv li kav liam koj, kav liam koj na, koj yuav ua cas kav liam koj. Nyab noj mov rau koj. Tab sis, tam no hais koj sij hawm ces tau txiv hluas mas nyob rau txaj xwb lauj. Me ntxhais, koj mus zij lawv tus tub los no, koj yuav kom kuv muab hu nyab los hu vauv los yuav muab hu tub no na? Ab niam, twb mus zij lawm no ces ua kiag li lawv cov txiv neej lawv mus zij poj niam los mas hu nyab no xwb. Hu nyab no xwb los? Hu nyab no kuv thiaj paub hu, rau qhov kuv tsis paub hu. Tsam ntsis kuv muab nws hu me tub no ces nws ho yog koj mus zij los thiab, hu vauv no los yog koj mus zij los thiab xwb ces kuv tau hu nyab ces koj tau qhia thiab os. Los? Ua, me ntxhais, es yog ntawd es muab hu nyab na, nej txiv neej xwb hu nyab cas na? Ab niam, kav liam txhob xav ntau, li cas li tub zij neeg nyob ces hu nyab no thiab xwb. Ua li mas tsuav koj pom zoo li ces yuav li mas. Ntawd ces kuv rov qab mus tom txaj. Tau txiv hluas hluas mas nyob rau tom txaj xwb, peb hnub mas seb yuav ua cas na. Li ntawd mas. Noj kiag txiv mam mus hliv dej los rau koj. Noj me tub haus dej tso. Haus dej tas ces pais pw. Tsis muaj noj pais pw, kuv yuav ua tshais noj thiab. Kuv tias kom kuv tuaj koj pab kuv rov qab mus teem tshoob rau kuv na ha. Ntawd ces kuv twb hais niag Xiaj Nag thiab, ib me ntsis ces nws tuaj neb mus, ntawd ces kuv tso rau neb, neb pab kuv mus teem tshoob rau kuv na. Ntawd ces kuv maj kuv rov qab os. Kuv tuaj thaum luag tsis muaj hauj lwm, tab tom tuaj thaum luag noj noj kiag li, luag haus kiag li, yaj tag. Cas yawm plaub no caw luaj laj ntsis luaj li, kav liam. Tuaj los? Tuaj kawg. Es koj tsis ua dab tsi ces wb pais teem tshoob os, koj nrog kuv pais teem tshoob. Es mus teem tshoob mas mus los mus mas, es twb tsis tau mus teem tshoob dua, mus es nqa dab tsi mus na? Es twb tsis paub ces kav liam mas mus txog tom tab laj tod mam yuav dej qab zib tod pais xwb. Li ntawd mas mus mas. Qab zib xwb yom. Vem txiv twb laus laus tsis yuav dej qab zib los yuav cov niag mis no rau vem txiv xwb mas, thiaj li muaj haus thiaj li muaj zog. Los ces koj muab ntim hnab rau wb. Es koj nyob tsev los Vam Tswv? Neb tuaj los? Tuaj kawg. Kuv nyob tsev xwb mas. Es koj muaj kwv tij ces koj pes coj koj ib tug kwv tij tuaj thiab wb yuav tuaj teem tshoob os. Los, ua li ntawd mas ces los tsev tso. Los tsev mam li muaj dab tsi mam tham. Es zaum no, zaum no muaj dab tsi mam tham. Ces neb tuaj ntev ntev ces neb nyob no zaum tos kuv mus hais kwv tij tso. Ua siab ntev tos me na. Yog koj nyob tsev hlob? Nyob tsev xwb os, muaj dab tsi? Nyob tsev ces hnub ib kuv niag tub lawv zij mus ua nyab no, hnub no lawv tuaj teem tshoob no, koj tuaj tom tsev, tuaj nrog teem tshoob seb lawv yuav hais li cas. Koj tus tub mus ua nyab? Kuv tus tub mus ua nyab. Nej zaum yog ntxhais los ua nyab xwb, zaum no tub mus ua nyab no tsis tau paub thiab lauj. Xyov tiag, cas txiv neej txiv laus raws li yus pom yus paub los mas tsuas yog txiv neej mus yuav lawv tus ntxhais los ua nyab xwb, tab sis mas xyov zaum no cas hnub ib lawv tuaj fi xov lawv tias nws nyob mus yuav khoom nram hav ntawd, lawv pom ces lawv cia li muab zij mus ua nyab mus nrog lawv nyob no. Li ntawd ua ntej mam tuaj. Ntawd ces tsuag neb hlob ne, tsam lawv laj laj tos lawv twb tuaj ntev. Lawv tuaj tom tsev los? Lawv tuaj tom tsev os. Ces kuv maj thiab ces kuv pais os, koj lawv qab tuaj. Ua li ntawd. Koj tuaj. Ua li os. Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb. Es hlob tuaj hlob. Nyob zoo. Zaum. Zaum. Ob tug tuaj teem tshoob yog ob tug no. Yog wb os. Tsis tau paub li thiab, neb nyuam qhuav tuaj no. Es yawm txiv Vam Tswb, es nej puas muaj rooj, muaj rooj no ces muab koj lub rooj rau no seb, rau qhov wb maj wb yuav pais. Muaj kawg mas, ces zaum no neb tos kuv muab rooj tso. Tsis cia li os. Tsis txais lawm, yog li. Es wb tuaj no los tsis muaj dab tsi thiab os, wb yuav tuaj nrog neb tham seb yuav tuaj teem tshoob es neb ua niam ua txiv neb yuav noj haus li cas os. Li ntawd los ces hlob hais seb koj hais li cas hlob. Tsis pom qab hais li thiab lawm. Yog tus tub yuav nyab no ces kuj paub mus ua tshoob thiab mas, tab sis yog niag ntxhais ho tuaj yuav tub no ces seb nej xav li cas xwb, nej ua niam ua txiv thiab. Neb ob tug tuaj teem tshoob ne, neb yuav zoo tej nyuag tsiaj nyuag txhu yuav ntaus nyiaj xwb os los neb yuav tuaj noj tshoob noj kos ntsuas dej ntsuas txhu xwb lawm. Ces yog li ntawd ces wb ntaus nyiaj xwb os. Ces nej tsis ua tshoob ua kos li, cia li ntaus nyiaj xwb. Es niag poj niam zij txiv neej xwb ces nyuaj nyuaj li ces ntaus nyiaj xwb mas. Muab qhov no coj los ua nqi mis nqi hno rau niam thiab txiv xwb. Pes tsawg na? Es muab plaub nyuag pua xwb os. 400 phav diam lawm yog? Muab 400 phav os. Es sab zeb hlob es 400 phav los 400 dollar? 400 phav kij no, 400 phav kij no. Ub, yog li ces ntau lawm yom. Cov uas tsam ua li hais ntawd, neb tsis muab tej nyuag kam noj kev haus, tej nyuag dej tej nyuag cawv li ntag, neb cia muab li no xwb. Es txhob xav li cas, niag poj niam zij txiv neej xwb ces peb tsuas muab li no ua nqi niam nqi hno rau neb ua niam ua txiv xwb. Li ntawd. Tam sim no ne, Vam Tswb, koj ua niam ua txiv ne lawv muab tau muaj plaub nyuag pua phav no xwb, koj ua niam ua txiv koj yuav hais li cas no? Kuv ces tsis oo rau koj xwb hlob, luag tias tij yug kwv qua, kwv yug tij qua ces nyob ntawm koj tus ua hlob hais li cas ces yuav li ntawd xwb mas. Kuv ntsia 400 phav no mas tsawg dhau no ob tug phooj ywg na, neb tuaj teem tshoob zoo li 400 phav no tsawg dhau, yog tias twb tsis txaus yuav dab tsi li thiab coj los ua li hais ntawd twb tsis tau niam txiv txoj me kev khwv li as. Es kawg lawv cov tom tsev lawv yeej muab li koj tuaj ne, ces wb yuav muab tshaj li koj tsis tau. Ua li ntawd, yog li ntawd ces tseem khaws lawm. Ces yog li ntawd wb maj ces wb rov qab os. Rov qab lawm. Tau tham es, nyob ua su noj tso na. Tham es, wb ua su noj mam pais, tsam neb tuaj ib hnub no neb tshaib plab os. Es kav liam mas yom, es wb twb tuaj ntev ntev thiab ces wb tuaj nrog neb tham tag hauj lwm ces wb rov qab os. Los, yog li ntawd ces mus neb ho tuaj. Ces mus neb ho txhob tuaj lawm, poj niam zij txiv neej a. Ua li os. Vam Tswb los, tub yuav nyab mas poob nyiaj ntau cas cov ntxhais yuav tub es tau plaub nyuag xees no xwb, tau plaub phav 400 phav no xwb. Ub, tub tsis muaj nqis tsim nyog yug tub. Tsis paub hais li tias hlob tiag, kws tias cas pees lawm, kws lawv zij lawm yuav cas. Kuv tuaj nrog koj teem tshoob thiab ces kuv yog niam yog txiv ces kuv yuav 100 phav, koj yuav 300 phav xwb mas. Los, ua ntawd mas. Yog ntawd ces tab kaum koj xwb hlob. Tab kaum dab tsi os, twb tuaj twb tau nyiaj lawm ces zoo kawg li os. Tab kaum koj xwb, me me xwb hlob. Mus lawm, tau nyiaj ces mus ho tuaj hlob. Ub, cov niag hlob no twb thov nws dag nws zog kom nws tuaj pab teem tshoob no tuaj tseem tuaj qee yus cov nyiaj thiab es tau plaub nyuag pua phav xwb es tseem qee kiag ib puas phav mus tsis tsuav peb nyuag pua phav no ces kuv laus ces coj mus yuav kiag ob tug luam yeeb xwb ces twb tag lawm. Ib tug tub es, tus tub puag thaum poob thav hauv niam lub plab los laus no poob nyiaj ntau ntau na, niag hlob no tuaj tsuas tuaj qee luag nyiaj xwb. Kav liam mas, lam qee los kav liam mas, lwm hnub muaj qhov twg mam mus khwv dua. Ces lam muab khaws cia tau coj mus yuav luam yeeb haus. Cas tej niag tub no los yuav tsis muaj nuj nqis li thiab, tau plaub nyuag pua phav xwb. Muab tso yus niag hnab tsho no tib qho niag nyiam nyiam no xwb mus tab laj ntshe luag yeej tsis paub tias yus muaj nyiaj li os. Ib tug tub es tau 400 phav xwb.